Puerto Mambatanga, Puerto Bugo, Kasinglo, Taguluan, San Martin, Villanueva, Aplaya, Sulana, Hasaan, Bubuntugan, Hampason, San Antonio, Punta Gorda, Binitinan, Baliwagan, Waterpool, Balingasan, Kauswagan, Mambayan, Lagunglong, Kabulawan, Dampil, Luok, Saray, Salay, Inubulan, Ampinikan, Dampias, Munsangot, Binuangan, Mabini, Ali, Kumuan, Kiraging, Sugbungkugon, Kinugitan, Buko, Panabol, Esperanza, San Alonso, Balingwan. Kumuato ka kami, sakay ka Balingwan o Buwan, like nasa dia. Balingwan, Matangali, Talisayan, Kalamkam, Tagbukbuk, Puting Balas, Pangpangon, Puok, Santa Ines, Punta Santiago, Mandahilag, Pahindong, Tokon, Purtulin, Duka, Bulua, Medina, Maanas, Agayan, Lunaw, San Juan, Hingoog City. Hingoog City, Anakan, Udyungan, Pangasihan, Talisay, Consuelo, Bonifacio, Candilig, Banigan, Artadi, Kibunson. Kibunson, Kusing, Magsaysay. Asa Dagi, Bukid, bye-bye. Perto naman, Perto, paingon, pabukinon. Perto, Bukinon. Istate, Puerto Mambatangan, Maitom, Alai, Lunukan, San Miguel, Diklom, Manolo, Portits, Cruising Gabuk, Mangima, Dalirig, Baluco, Damay, San Vicente, Kisulon, Alalong Puls, Impasugong, diba? San Vicente. Kisulon, Sumilaw, pero itong kalimtang Sumilaw, Impasugong, Atugan, Makupa, Patulangan, Impalutaw, Kisumbing, Istakpam, Dalwangan, Patpat, Kalos, Sungay, Sumpong, Malay-Balay, Kasisan, kilometro 4, kilometro 6, Lagitas, Kiukab, Cruising, Kabanga, na Cruising Linabo, Kabangan, Bangkod, Mailag, Bagong Taas, Valencia, Lumbo, Musuan, Dulugon, Bayabason, Pantalan, Maramag, Campo Uno, Sianguyan, Don Carlos, Pinamaloy, Kitaw-Taw, Dangkagan, Barongkot, Palma, Tibawi. Marami noon. Starting interview sa Iligan. May story. Starting sa tasa. Nakagayan ka. Kagayan. Cagayan, Patag, Bulwa, Ipunan, Igpit, Upol, Mulugan, Amoros, Taytay, Tambaling, Bulo-Bulo, El Salvador, Sinalok, Lugilo, Alubihid, Munay, Lumbo, Nagindingan, Kibaldok, Sinay, Sambulawan, Mauswagon, Hitagong, Burnay, Pangayawan, Del Pilar, Matanga, Dulong, Libertad, Munang Place of Birth ako. Libertad, Tabuo, Himaylan, Talagusok, Bubutan, Tubigan, Hampason, Initaw, San Pedro, Himang, Pangpagahan, Maputi, Naawan, Simanok, Linangkayan, Mantikaw, Punta Silom, Kalangan, Biga, Lugait, Flor Cement, Matabang, Paitan, Dalipuga, Tagibo, Kiwalan, Akmak, Santa Filomena, Pandan, Barinaot, Inaplong, Tambo, Tibanga, Iligan City, Province of Lanao del Norte. Iligan.